מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף ע"ג עמוד ב'. לאמיר נעמען גאנץ אויבן די דריטע שורה. ואסורים לאונן. די ברייתא האט פריער געזאגט זאלסטו וויסן שיטת תנא קמא איז אז ביכורים איז אסור פאר אונן, ור' שמעון מתיר. און ר' שמעון האט געזאגט ניין, א אונן מעג יא עסן ביכורים. לאמיר אביסל בעסער מסביר זיין. מיר ווייסן ווען ס'קומט צו מעשר שני, ביי ביעור מעשר שני שטייט אין פסוק לא אכלתי באוני ממנו. דאס הייסט דאס איז נישט דא קיין שום קלער נישט אז אוודאי איינער וואס איז אין א מצב פון אנינות, איינער פון זיינע ז' קרובים איז יעצט נארוואס געשטארבן, איז אוודאי מעשר שני טאר ער נישט עסן. די קלער איז נאר ווען מ'רעדט פון ביכורים, וואס איז די הלכה דארטן? און אויף דעם האבן מיר געהאט א מחלוקת תנא קמא מיט ר' שמעון. תנא קמא געהאלטן זאלסטו וויסן ס'איז דא א איסור, די אונן קען נישט גיין עסן ביכורים. מה שאין כן רבי שמעון האט געהאלטן ניין, ס'איז okay מען טאר יא עסן. און אויף דעם וועט די גמרא יעצט פארשטיין, מנא להו, לאמיר פארשטיין שיטת תנא קמא וואס זיי זאגן זאלסטו וויסן ביכורים איז אסור פאר אונן, לאמיר פארשטיין שיטת רבי שמעון וואס ער האט געזאגט ס'איז מותר, פון ווי קומט בכלל די איסור, און אויב אזוי איז דא א איסור פארוואס איז דא א היתר? און אויף דעם זאגט ער אזוי. דכתיב, אין תורה שטייט, לא תוכל לאכול בשעריך מעשר דגנך ותירושך ויצהרך, און דער פסוק ענדיגט צו, ותרומת ידך. יעצט דער פסוק זאגט מיר זאלסטו וויסן, לא תוכל לאכול בשעריך, הגם ס'איז דא אסאך זאכן וואס דו קענסט עסן ביי דיך אינדערהיים, ווי למשל תרומה מעגסטו עסן ביי דיך אינדערהיים, זאלסטו אבער וויסן מעשר דגנך, דאס מיינט די מעשר שני, דאס מעגסטו נישט עסן ביי דיך אינדערהיים, וואס דו דארפסט טון דערמיט איז, נעם עס ארויף קיין ירושלים, און דארטן קענסטו עס עסן. יעצט למעשה די פסוק ענדיגט צו, ותרומת ידך. יעצט פשוט פשט וואלט א מענטש געמיינט תרומת ידך מיינט די תרומה. די כהן האט באקומען תרומה פונעם ישראל, מוז ער יעצט נעמען די תרומה, און וואס, ער דארף עס ארויפנעמען קיין ירושלים? קלאר נישט. מיר ווייסן דאך אז תרומה איז א זאך וואס מען קען עסן איבעראל. איז ווען די תורה דערמאנט מיר דאס ווארט דא ותרומת ידך, דאס איז עפעס א געוויסע תרומה, עפעס א געוויסע זאך וואס מען דארף אויך ארויפנעמען קיין ירושלים, פארשטיי איך אה, די איינציגסטע זאך נאך וואס איך דארף ארויפנעמען קיין ירושלים איז ביכורים, און פאר דעם זאגט ווען די תורה האט דא גערופן ותרומת ידך, רעדט מען דא פון ביכורים. און פאר דעם זאגט תנא קמא ואמר מר, תרומת ידך אלו ביכורים, די תרומת ידך מיינט ביכורים, ווייל דאס איז די איינציגסטע זאך וואס איך דארף ארויפנעמען קיין ירושלים, אויב אזוי זאג איך דיר ואיתקש ביכורים למעשר, קום איך יעצט דא מקיש זיין ביכורים צו מעשר, און איך זאג דיר אזוי, מה מעשר, אזוי ווי מעשר שני אסור לאונן, אזוי האט מען דאך פריער דערמאנט, מיר ווייסן קלאר ביי מעשר שני זאגט מען די תורה לא אכלתי באוני ממנו, דאס הייסט מעשר שני אוודאי אונן טאר נישט עסן, אויב אזוי זאלסטו וויסן אף ביכורים אסור לאונן, אז אויך די ביכורים וואס ווערט דא דערמאנט אין דעם פסוק, זאלסטו וויסן די זעלבע הלכה האט ער צו מעשר שני, היות די תורה לייגט זיי צוזאמען אין איין פסוק, די תורה זאגט זאלסטו וויסן איך לייג זיי צוזאמען ווייל איך וויל דו זאלסט עפעס גיין לערנען דא, איך וויל זאלסט נעמען די ביכורים און ער זאל גיין לערנען פון מעשר שני, אזוי ווי מעשר שני איז אסור באונן, אזוי אויך אף ביכורים אסור לאונן, אזוי אויך די ביכורים איז אסור לאונן. זאגט מיר תנא קמא, זעסט דאך זייער קלאר פון דעם לימוד אז א אונן קען נישט גיין עסן ביכורים. ר' שמעון, נו, לכאו' די פסוק זאגט מיר דאס זייער קלאר, אויף דעם זאגט ער ניין, תרומה קרינא רחמנא. ער איז מסכים טאקע ווען די תורה זאגט מיר ותרומת ידך מיינט עס טאקע ביכורים, אבער דאך פארט, די נאמען וואס די תורה נוצט דא איז נישט די ווארט ביכורים, נאר די נאמען וואס די תורה נוצט איז דאס ווארט תרומה, און פאר דעם זאגט די תורה זאלסטו וויסן איך וויל נישט, הגם שטייט טאקע דא צוזאמען אינעם זעלבן פסוק ווי מעשר, וויל איך נישט זאלסט נעמען יעצט די ביכורים און צוגלייכן צו מעשר. נאר וואס מה תרומה מותרת לאונן, אזוי ווי פארקערט, אזוי ווי תרומה איז מותר לאונן, ווי מיר ווייסן דאך די פסוק זאגט אונז כל זר לא יאכל בו, אונז האבן שוין געזאגט ס'דא א איבעריגע כל זר לא יאכל בו, זאגט מען די תורה זאלסטו וויסן, דווקא טאקע אין א נארמאלע פאל די זר טאר נישט עסן תרומה, אבער ס'דא איינער וואס מעג יא עסן תרומה, דו ווייסט ווער דאס איז? דאס איז די אונן. און אויב אזוי זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, איך רוף יעצט די ביכורים בשם תרומה, ווייל איך וויל די ביכורים זאלן לערנען עפעס פון תרומה. אזוי ווי דארטן ביי תרומה איז מותרת לאונן, אף ביכורים מותר לאונן אזוי אויך זאלסטו וויסן די ביכורים איז מותר לאונן. און פאר דעם זאגט רבי שמעון, איך ווייס טאקע איך האב דא א פסוק, און איך ווייס באמת וואלסטו אפשר קענט זאגן, לערן עס צוזאמען, ס'איז אין די זעלבע פסוק, אבער דאך איך זאג דיר, היות די תורה געבט א אינטערעסאנטע נאמען, וויל די תורה דיר זאגן זאלסטו וויסן, גיי נישט צו מעשר שני, גיי צו תרומה, און אזוי ווי דארטן איז מותר לאונן, איז דא אויך מותר באונן. יעצט נאך א דין ווייסט מען דאך ביי ביכורים, זאלסטו וויסן קומט יעצט צו א נייע דין, וחייבין בביעור. ס'קומט א געוויסע צייט, דארף מען עס גיין מברר זיין, אזוי ווי מעשר שני, איך קען עס נישט האלטן פאר אייביג, דארפסט מברר זיין, און די זעלבע זאך איז אויך ביי ביכורים. ור' שמעון פוטר, ר' שמעון זאגט ווייטער ניין זאלסטו וויסן, די הלכה קען איך נישט נעמען פון מעשר שני און דאס אריבערלייגן צו ביכורים. ווייטער די זעלבע געדאנק. מה מקיש? תנא קמא גלייכט עס צו, און אז איך גלייך עס צו פארשטיי איך okay אזוי ווי ביי ביכורים זאלסטו וויסן גייט יעצט קוקן צו מעשר שני, אזוי ווי ביי מעשר שני איז דא א מצוה פון ביעור מעשר איז דא אויך דא די זעלבע זאך. מה שאין כן ומה לא מקיש, מה שאין כן רבי שמעון האט געהאלטן ניין, די תורה דאך פארט רופט עס אן תרומה, און פאר דעם זאלסטו וויסן קענסטו עס נישט צוגלייכן צו מעשר שני, און אזוי ווי ביי תרומה איז נישטא אזא מושג ווי ביעור, אזוי אויך זאלסטו וויסן ביי ביכורים איז נישטא אזא מצוה פון מבער זיין דעם ביכורים. מילא קומט אויס די מחלוקת דא איז געווען אין צוויי פארשידענע זאכן, סיי לגבי אונן און סיי לגבי די מצוה פון ביעור. תנא קמא זאגט יא, אלעס גיי איך לערנען פון מעשר שני, מה שאין כן רבי שמעון זאגט ניין גארנישט לערן איך פון מעשר שני, ווייל די תורה געבט אן אינטערעסאנטע נאמען פון תרומה, זאגט מיר תורה זאלסטו וויסן, גיי נישט, איך ווייס דו וואלסט אפשר געוואלט גיין, אבער ניין איך רוף עס א אינטערעסאנטע נאמען, כדי זאלסט נישט אנקומען צו אזא סארט פלאץ, נאר ענדערשער גיי צו תרומה און לערן אויס די הלכות פון תרומה. איז געשטאנען פריער אין די ברייתא ואסור לבער מהן בטומאה. מיר ווייסן דאך אז ווען עס קומט צו תרומה, תרומה וואס איז געווארן טמא, איז אוודאי די כהן מעג שוין מער נישט עסן. וואס דארף ער טון דערמיט? דארף עס מבער זיין מן העולם. יעצט למעשה בשעת'ן ביעור, בשעת ווען דו גייסט יעצט פטור ווערן דערפון, יעצט קענסטו נאך עפעס הנאה האבן דערפון. לאמיר זאגן ס'איז אויל, קענסט דיך לעכטיג מאכן א צימער. קענסט עס לייגן אונטער א טאפ צו גיין קאכן דערמיט. קענסט עס לייגן אין א אויוון אויפצוהייצן א צימער דערמיט. דאס הייסט דו דארפסט עס טאקע מבער זיין, אבער בשעת'ן ביעור מעגסטו האבן הנאה דערפון. און אויף דעם זאגט די ברייתא זאלסטו וויסן, ווען ס'קומט צו מעשר שני, ווען ס'קומט צו ביכורים, דארטן טארסטו נישט טון דאס. און נאך א זאך האט די ברייתא געזאגט, ואוכלן בטומאת עצמן לוקה. ווען דער מענטש ער אליינס איז טמא, און ער גייט יעצט עסן מעשר שני, ער גייט יעצט עסן ביכורים, זאלסטו וויסן אויף דעם באקומסטו מלקות. און אויף דעם קלערט די גמרא מנלן, ווי ווייס איך דאס? און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, און די ברייתא זאגט אונז אזוי, רבי שמעון אומר רבי שמעון זאגט אונז, די תורה זאגט אונז, לא ביערתי ממנו בטמא. דער איד שטייט דארט און ער זאגט וידוי מעשרות, און ער זאגט ולא ביערתי ממנו בטמא. דאס הייסט, איך האב עס נישט מבער געווען מן העולם אויף א וועג וואס איך האב הנאה געהאט דערפון. וואס מיינט עס צו זאגן, בין שאני טמא והוא טהור, סיי ווען איך מענטש בין געווען טמא, און אוודאי די מעשר שני געווען טהור, און אזוי האב איך עס געגעסן, זאלסט וויסן איך האב דאס נישט געטון, און אויך און אויך בין שאני טהור והוא טמא, און אויך פארקערט, ווען איך בין געווען טהור, אבער די מעשר שני געווען טמא, זאלסטו וויסן איך האב דאס נישט געטון. און דא שטייט די איד און ער זאגט דא ולא ביערתי ממנו בטמא. זאלסט וויסן אויף ביידע וועגן, איך האב נישט הנאה געהאט פון דעם בשעת ווען איך בין געווען טמא, אדער איך האב נישט הנאה געהאט דערפון בשעת ווען די מעשר איז געווען טמא. זע איך דא גלייך ביידע דינים, זאלסטו וויסן בשעת ווען די מעשר איז טמא מעגסטו עס נישט עסן, די זעלבע זאך זע איך אויכעט בשעת ווען דו ביסט טמא מעגסטו עס נישט עסן. און אויף דעם פרעגט די גמרא okay, איך הער, דעם איסור זע איך טאקע פון דא, נאר למעשה דו האסט מיר געזאגט אז דו ביסט לוקה, דו באקומסט מלקות. און פון דעם פרעגט די גמרא והיכן מיזהר על אכילתו, ווי זע איך ווען דו גייסט יעצט עסן אז דו באקומסט מלקות, לכאו' דאס שטייט נישט דא אין פסוק. און אויף דעם זאגט די גמרא, איני יודע, איך ווייס טאקע נישט. דאס הייסט, הגם דא זע איך טאקע פונעם פסוק אז ס'איז אסור, מיר ווייסן דאך די כלל איז אייביג, אז ווען קען איך געבן איינעם מלקות, דאס איז נאר ווען ער האט עובר געווען אויף א לאו. תורה זאגט מיר טו נישט א געוויסע זאך, דו האסט יא געטון, דעמאלטס קען איך דיר געבן מלקות. דא שטייט סך הכל די איד און ער זאגט, כך וכך האב איך נישט געטון. מיינט דאס אבער אז ס'איז א איסור? מיינט דאס טאקע אז דו גייסט באקומען מלקות אויף דעם? אוודאי נישט. און אויף דעם פרעגט די גמרא ווי ווייס איך דאס? און אויף דעם האט ער געזאגט איני יודע, ביסט גערעכט איך ווייס טאקע נישט. און אויף דעם פרעגט די גמרא וואס הייסט דו ווייסט נישט? טומאת הגוף בהדיא כתיב ביה לכאורה דא שטייט דאך א קלארע פסוק ווען דער מענטש איז געווען טמא און ער גייט יעצט עסן, און אוודאי באקומט ער מלקות אויף דעם, ס'איז א קלארע פסוק ווייל די תורה זאגט אונז נפש אשר תגע בו וטמאה עד הערב ולא יאכל מן הקדשים כי אם רחץ בשרו במים. יעצט פון סתם קדשים קען מען נישט רעדן דא, און הגם וואס די פסוק זאגט מען ולא יאכל מן הקדשים, קען נישט קדשים מיינען סתם יעדע זאך, נאר ס'מוז מיינען מעשר שני, ווייל די פסוק זאגט דאך ווייטער כי אם רחץ בשרו במים. דאס מיינט ביסט געווען אין מקווה, יעצט גלייך קענסטו גיין עסן. תרומה ווייסט מען דארף איך האבן הערב שמש פארדעם. סתם קדשים דארף איך אויך האבן הערב שמש פארדעם. so אין וועלכע פאל איז דא אזא מושג? איך גיי אריין אין מקווה און גלייך קען איך אנהייבן צו עסן? דאס איז דאך איינציגסטע זאך איז מעשר שני. און זאגט מיר תוס' זאלסטו וויסן א מצב וואס דו ביסט טמא ולא יאכל מן הקדשים. אה א לאו דו מעגסט נישט עסן. נאר אויב אזוי זעה איך זייער פשוט, ווען איך בין א טמא'נער מענטש און איך זאל גיין עסן אוודאי דא מלקות. זאגסט מיר דו ווייסט נישט וואס הייסט דו ווייסט נישט ס'איז א קלארע פסוק. אויף דעם זאגט די גמרא יא ביסט גערעכט טאקע, הכי קמיבעיא ליה, דאס איז געווען דא די קלער, אוודאי ווען איך אלס מענטש בין טמא און איך זאל יעצט עסן, אוודאי איך באקום מלקות, ס'איז א געהעריגע לאו א פשוט'ע פסוק. די שאלה איז אבער, טומאת עצמה מנין, ווען די מעשר איז טמא, די מעשר שני איז טמא, און איך האב זיך צוגעזעצט, איך האב יעצט געגעסן א טעלער מעשר שני וואס איז געווען טמא, ווי ווייס איך אויף אזא סארט וועג, יעצט באקום איך אויכעט מלקות? אויף דעם זאגט די גמרא תלמוד לומר, אויף דעם זאגט מען תורה זאלסטו וויסן, לא תוכל לאכול בשעריך מעשר דגנך, איין פסוק, וואס דער פסוק שטייט דאך ביי מעשר, ולהלן הוא אומר, אפאר פסוקים ווייטער שטייט דארטן ביי א בכור וואס איז פסול געווארן, ער האט באקומען א מום, גייט נישט מער נישט צום כהן, זאגט מיר די תורה בשעריך תאכלנו הטמא והטהור יחדיו כצבי והאיל. לאמיר אנקוקן די פסוקים. צוויי פסוקים, וואס ביידע ברענגען די זעלבע ווארט בשעריך. ביי מעשר זאגט מיר די תורה לא תוכל לאכול בשעריך, און דארטן אוודאי רעדט מען דאך פון מעשר, האבן שוין אויסגעשמועסט. יעצט האב איך דא נאך א פסוק וואס רעדט דא פון א בכור. יעצט נארמאל א בכור גייט צום כהן, ס'איז זיינס, ער ברענגט עס אלס קרבן אלס שלמים אויפן מזבח, און דערנאך קען ער עס עסן. די הלכה איז אבער אויב דער בכור האט א מום, באלאנגט עס צום כהן, אבער אויף אזוי ווייט ווי א נארמאלע שטיקל פלייש. און דא זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, דעמאלס אז ס'איז א בעל מום, אה בשעריך תאכלנו, קענסט עס עסן ביי דיך אינדערהיים ווי דו וואוינסט נאר אין ארץ ישראל, ס'האט גארנישט מיט ירושלים, דארפסט נישט ארויפנעמען, בשעריך תאכלנו. ווי אזוי הטמא והטהור, ווי אזוי מ'קען עס עסן צוזאמען כצבי והאיל, ס'איז א נארמאלע שטיקל וואס דו קויפסט פון די butcher. ס'דא טאקע אנדערע הלכות לגבי די צמר, לגבי געוויסע הלכות וואס מ'דארף אכטונג געבן, אבער ווען ס'קומט צו אכילה זאלסטו וויסן, ס'איז ווי א נארמאלע שטיקל פלייש, I don't care צו די פלייש איז טמא, צו די מענטש איז טמא, ס'איז אלעס פיין. ווי ווייס איך דאס? זאגט ער אזוי, ותנא דבי רבי ישמעאל, די תורה זאגט מיר, הטמא והטהור יחדיו, וואס וויל די תורה מיר דא ארויסברענגען? נאר די תורה וויל דיר זאגן זאלסטו וויסן, אפילו טמא וטהור אוכלין על שלחן אחד, בקערה אחת, ואינן חוששין. די תורה וויל דיר ארויסברענגען זאלסטו וויסן, ס'גייט מיר נישט אן אז דו איד, דו איד וואס דו גייסט דא עסן פון דעם בכור, דו ביסט א טמא'נער מענטש, ס'איז okay דו מעגסט עסן דערפון. און אזוי אויך דער טהור, דער טהור'דיגער מענטש גייט עס עסן אבער די פלייש איז טמא, ס'גייט מיר נישט אן, ס'איז אלעס פיין און וואויל. פארוואס? ווייל דו האסט א בכור וואס האט באקומען א מום, דער בעל מום זאלסטו וויסן יעצט גייט נישט אן צו די מענטש איז טמא, צו די פלייש איז טמא, ס'איז אלעס פיין און וואויל, ס'איז ווי א נארמאלע שטיקל פלייש וואס דו קענסט עסן, מ'דארף בכלל נישט אכטונג געבן. און אויף דעם פירט די גמרא יעצט אויס, וקאמר רחמנא, אויף דעם זאגט מען די תורה זאלסטו וויסן, ההיא, דווקא דא ביי די בכור דאמרי לך, דווקא דא האב איך דיר געזאגט, התם בשעריך תאכלנו, דארטן האב איך דיר געזאגט זאלסטו וויסן, יא יא, ס'איז פיין, ס'גייט מיר נישט אן וואס די מצב איז די בכור, צו די מענטש איז טמא, צו די פלייש איז טמא, ס'איז אלעס פיין קענסט עס עסן, אבער הכא לא תאכל. יעצט לאמיר אנקוקן די פסוק. בשעריך תאכלנו, זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, יא יא ס'איז פיין קענסט עס עסן וועלכע מצב, דו זאלסט זיין טמא די פלייש איז טמא אלעס איז פיין און וואויל. אבער ערגעץ נישט. ווען ס'איז דא נאך א בשעריך, ווי איז דא נאך א בשעריך? אה ביי מעשר שני. נו, איז לאמיר מאכן א גזירה שווה, אזוי ווי ביי בכור מעג איך איז דא מעג איך אויכעט. און אויף דעם זאגט מיר די תורה זייער קלאר זאלסטו וויסן, לא תוכל לאכול בשעריך, דו קענסט נישט עסן די וועג ווי דו וואלטסט געגעסן אויף א צווייטן פלאץ, דו קענסט נישט עסן די מעשר אזוי ווי דו וואלטסט געגעסן די בכור. און פאר דעם זאגט ער דווקא א בכור דארטן יא, מה שאין כן דא איז לא תוכל לאכול בשעריך. לא איז דאך ווייטער אונזער לאו, אויב אזוי ווייס איך יעצט זאלסטו וויסן, די תורה זאגט מיר קלאר זאלסטו וויסן אויף דעם איז דא א לאו אויכעט. יעצט למעשה דאס איז אלעס נאר פסוקים וואס שטייט ביי ביכורים, sorry ביי מעשר שני, יעצט למעשה פון דא דארף איך עס אריבער נעמען צו ביכורים, און אוודאי לפי שיטת ר' שמעון וואס איך גלייך אלעס צו צו תרומה קען איך דאס נישט טון, נאר לפי תנא קמא וואס זיי זאגן מיר זאלסטו וויסן, גיי מאכן לערן זיי צוזאמען, נעם איך יעצט די דינים וואס איז דא ביי מעשר שני, איך לייג עס אריבער צו ביכורים, און אזוי ווי מעשר שני האט די פראבלעמען, דאס הייסט דארפסט אכטונג געבן, ער טאר נישט זיין טמא די פלייש, די מעשר שני, די פלייש, די מעשר שני קען נישט זיין טמא, און די זעלבע זאך איז אויך ביי ביכורים, זאלסטו וויסן סיי ווען ער איז טמא אדער סיי ווען די פירות איז טמא, אין ביידע פעלער איז דאס אסור. האט מען פריער דערמאנט מה שאין כן בתרומה, דאס הייסט ביי תרומה האט מען געזאגט, דו דארפסט גיין מבער זיין תרומה, ס'איז געווארן טמא, נו, נוץ דעם אויל בשעת מעשה, מאך לעכטיג, ווארם אויף א צימער דערמיט, גיי קאכן דערמיט, פארשטייט זיך נישט קאכן מיינט צו זאגן אז איך קען עס נוצן פאר ingredients, ווייל עסן טאר איך עס נישט, אבער אויפהייצן דערמיט א אויוון, דאס קען איך יא טון. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט מנלן, ווי ווייס איך אז ביי תרומה געזונטהייט קענסטו הנאה האבן דערפון, מה שאין כן ביי מעשר דארט קענסטו נישט קיין הנאה האבן דערפון. איז אמר רבי אבהו אמר רבי יוחנן, דאמר קרא, די תורה זאגט אונז, לא ביערתי ממנו בטמא. דער איד שטייט דארטן ביי וידוי מעשרות, זאגט ער ולא ביערתי ממנו בטמא. קען איך מדייק זיין ממנו אתה מעביר, דווקא ביי מעשר, דארטן דארפסטו אכטונג געבן ווי אזוי גייסטו עס מעביר זיין פון די וועלט, ווי אזוי ווערסטו פטור דערפון, דווקא אויף א וועג וואס דו האסט נישט האבן קיין הנאה דערפון. אבל אתה מעביר שמן של תרומה שנטמא, אבער לאמיר זאגן דו האסט דא שמן של תרומה וואס איז געווארן טמא, געזונטהייט בשעת'ן פארברענען, בשעת'ן פטור ווערן דערפון, געזונטהייט קענסטו הנאה האבן דערפון. און אויף דעם קלערט די גמרא, ואימא ממנו אתה מעביר, איך פארשטיי טאקע אז קלאר ביי מעשר קען איך נישט האבן קיין הנאה דערפון, אבער אפשר ווי איך קען יא האבן איז ערגעץ אויף א צווייטן פלאץ, אבל אתה מעביר שמן של קודש שנטמא, לאמיר זאגן דו האסט דא שמן של קודש, לאמיר זאגן דו האסט געהאט שמן וואס איז געמאכט געווארן פאר מנחה, ס'איז געווארן טמא, דארף איך פטור ווערן דערפון? זאג, אה, די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן ביי מעשר האב איך א פראבלעם הנאה האבן צו פון, אבער ביי קודש דארט מעג איך יא האבן הנאה דערפון. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין וואס עפעס? לאו קל וחומר הוא, איז דאס נישט קיין קל וחומר? אוודאי קען איך נישט האבן הנאה דערפון, ווייל ומה מעשר הקל, מה דאך מעשר, וואס איז אסאך לייכטער, אמרה תורה לא ביערתי ממנו בטמא, זאגט מען תורה זאלסטו וויסן, ביי מעשר ניין ניין ניין, מאך זיכער בשעת ווען דו ביסט עס מברר, טארסט נישט הנאה האבן דערפון. קודש, וואס איז חמור, לא כל שכן, קודש וואס איז אסאך מער חמור'דיג, איז אוודאי און אוודאי קען איך נישט האבן הנאה דערפון. און פאר דעם זאג איך אז די תורה זאגט מיר לא ביערתי ממנו, מיינט עס נישט נאר אויף דא צו זאגן, מיינט עס צו include ן קודש אויכעט. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, דו מאכסט מיר דא א קל וחומר? און אויב אזוי אי הכי, תרומה נמי קל וחומר היא, תרומה איז אויכעט מער חשוב ווי מעשר, מעשר שני איז א זאך וואס יעדער מעג עסן, תרומה קען נאר עסן א כהן גדול, א כהן sorry נישט קיין כהן, יעדער כהן קען עס עסן, און אויב אזוי קומט דאך אויס אז תרומה וואס איז אסור לזרים איז דאך אוודאי חשוב'ער ווי מעשר שני, און אויב הייבסטו מיר יעצט אן צו מאכן קל וחומר, וואלסטו געדארפט מאכן אזא קל וחומר. מה דאך מעשר שני, וואס איז קל, יעדער איינער מעג עס עסן, זאלסטו וויסן לא ביערתי ממנו בטמא, איך דארף אכטונג געבן ווי אזוי איך בין עס מברר, איז אוודאי און אוודאי קודש, אפגערעדט, און אויכעט אבער תרומה, וואס די תרומה איז דאך אויכעט אסור לזרים, די אלע זאכן זאלסטו וויסן בשעת גייסט מברר זיין קען איך נישט הנאה האבן דערפון. אויף דעם זאגט די גמרא שכוח, אבער הא כתיב ממנו שטייט דאך ממנו, די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן, דא יא אבער עפעס בין איך ממעט, און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן ביי תרומה מעג איך יא האבן הנאה האבן דערפון, ביי קודש מעג איך נישט האבן הנאה דערפון. אויף דעם קלערט די גמרא גלייך, ומה ראית? כ'פארשטיי נישט. אז די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן, ס'דא עפעס א געוויסע זאך מעשר, טארסט נישט האבן הנאה דערפון. דא נישט, אבער ערגעץ אנדערש מעגסטו יא האבן הנאה דערפון. און דו גייסט יעצט מאכן קל וחומר, קודש נישט, אבער תרומה יא, פארוואס? ווייל למעשה שטייט ממנו. ווער איז מחליט וואס פאלט אריין אין די ממנו? פארוואס האסטו מחליט געווען, תרומה ס'איז okay מ'מעג האבן הנאה דערפון, קודש ניין דו מעגסט נישט האבן הנאה דערפון? מאך אפשר פארקערט. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, מסתברא קודש לא ממעטינן, ס'איז מער מסתבר אז קודש, דאס האב איך נישט ממעט געווען, און אזוי ווי מעשר שני איז אסור, בשעת'ן פארברענען, בשעת'ן פטור ווערן דערפון, מעגסטו נישט האבן הנאה דערפון, איז מסתבר אז קודש מעגסטו אויך נישט האבן הנאה דערפון. פארוואס ווייל איך האב די קל וחומר. איי לגבי תרומה האבן מיר אויך די קל וחומר, ביסט גערעכט אבער צווישן תרומה מיט קודש איז מער מסתבר צו זאגן זאלסטו וויסן קודש טאר מען נישט הנאה האבן דערפון. שכן, און דא ווייטער געבט ער א סימן, פ' נ' ק' ע' כ' ס', וואס מיינט עס פיגול? קודש איז מער חשוב, ס'איז העכער, ס'איז מער זאכן, אז וואס אז ס'קען ווערן פיגול, ס'קען ווערן נוסס, ס'האט א נאמען פון א קרבן אויף דעם, מ'איז עובר אויף מעילה אויף דעם, מ'איז חייב כרת, מ'האט עס געגעסן בטומאה, ואסור לאונן, און ממילא האסטו דא זעקס זאכן ווען ס'קומט צו קודש, און ממילא זאג איך די קודש איז עפעס מער ווי תרומה, און פארדעם אז דו ווייסט די תורה זאגט מיר איין זאך מעג איך יא האבן הנאה דערפון, ווייל ממנו, אבער ערגעץ אנדערש מעג איך יא האבן הנאה דערפון, און דו האסט יעצט א choice, זאל איך לערנען תרומה אדער זאל איך לערנען קודש, איז אוודאי מער מסתבר צו זאגן קודש איז אסור, און תרומה איז דער וואס די תורה איז ממעט און די תורה זאגט זאלסט וויסן ביי תרומה מעגסטו יא האבן הנאה דערפון. פרעגט די גמרא ניין, אדרבה תרומה לא ממעטינן, אפשר תרומה זאל איך נישט ממעט זיין, שכן, מ ח פ ז, ווייטער געבט ער א סימן, וואס מיינט עס? אז מיתה, זאלסט קענסט עובר זיין אויף דעם, דו גייסט עסן, זאלסטו וויסן דא מיתה בידי שמים, חומש, אין לו פדיון, ואסורה לזרים, so דאס האט זיך אויך זיינע מעלות תרומה, און פאר דעם דו זאגסט מיר קודש, יא אין הכי נמי קודש האט זיך זיינע מעלות, אבער תרומה האט זיך אויך זיינע מעלות. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, הנך נפישין, די ערשטע תירוץ איז זאלסטו וויסן, קודש האט דיך מער, קודש האבן דא געהאט זעקס זאכן, דא האבן נאר פיר זאכן. ואיבעית אימא דו ווילסט וועל איך דיר געבן נאך א תירוץ, כרת עדיפא. כרת וואס דו באקומסט ביי קודש איז אסאך מער, אין כרת ליגט אין דעם צוויי זאכן, די ערירי, כאילו דו ביסט פארשטופט געווארן, פארשטויסן געווארן, plus דו גייסט פרי שטארבן. מה שאין כן, מיתה בידי שמים, איז נאר די חלק פון פרי שטארבן, אבער די ערירי דאס האסטו נישט. און פון דעם אז דא אינעווייניג אין דעם קודש, לכרת אינעווייניג, איז קען נישט זיין, ווען איך האב דא א choice, ס'דא א געוויסע זאך וואס דו ביסט חייב כרת, איז דא א געוויסע זאך וואס ניין, ס'נאר דא מיתה בידי שמים. איינע פון די זאכן זאלסטו וויסן בשעת מבער זיין איז מותר, איז אוודאי מער מסתבר זאלסטו וויסן קודש, קענסט נישט האבן הנאה דערפון, ווייל קל וחומר מה דאך מעשר איז אוודאי דאס נישט, אבער די תורה זאגט מיר דאך פארט ממני, וועלכע בין איך מתיר דאס די תרומה, אז בשעת ווען דו גייסט עס פארברענען די תרומה, גייסט פטור ווערן פון די תרומה, בשעת מעשה מעגסט נאך הנאה האבן דערפון.